Damang dainang dotak kadongan na hinaholongan. Oras jalan giat madami ni Tuhan namian di bagas rohat aganu marsada-sada. Sadarion bongot hita tuari minggu parhubason pasca na paduahon. Kurang lebih 2 minggu nang tadalani ulang mangotik dohok mangorom. Tikki mangotik dohok mangoromon, imatikki na pinili jala pinaradi ni huriata lau padingkaton pamatang na. Ima hita saluhut na akka halak na hamar hapor seaw tu debata dohot tu huria na badia marhite pazonok kon lakata tu uluan ni huriai ima Yesus Kristus naung tarsila mate jala hehe diari patuluhon. Ahado rupani nani harapon ni huriai asai bain tikki parhubason paskau. Sadi pola nong dipasahat tu hita imalau padingkaton pamatang ni huriai. Asing ni ipe arung dusa di pola naik konta parwahon. Rupani songonon. Hita nagabe pamatang ni huriai tatopo tido olu dumandau hita sian Kristus uluani. Jala tasigai doha sado ni huria doho Yesus Kristus marhite pangalahota na hurang suman maradupon debata manang akka dongatta. Alani i tikki mangorom doh mangotikon ma sa dadalan ni huria lau paturehon hasigaani. Ima naik kon tarimangi jala tapeo asa marlapatan tikki mangoti jala mangoromon dihita. Damang doh dainang nahinaholongan. Pola ni parhubason paskai ipasahat dutu hita marhite hatan ni Tuhan songon tudus-tudus tu partikyanon. Di bagasan parjahon parjulu sadario ipasahat dutu hita tarik tu si Abraham na di judi bata asa haruar sian tano hatubonna parbugasonna geria datahe tang dilehot tu iba na gubaran na takas tarikot tu dalan nalau si dalanon. Alai diolon si Abraham jala yulau do hatani di bata si alahalak pangului do hibana. Dilakam si Abraham do lakana mardongan hapor seau tu padan di debata. Abraham gabe sahalak pangituai do dihita. Sudena pinilik jala naniulan ni si Abraham mangaron hita asa gabe halak naserek marroha. Marhite panupotion di sudeak kahata do ulaw na padahon hita siyan debata diaraw do hita lau haruar siyan sudeak kapardo sautta. Alai tumasayuli molo tabereng cumolo tu bagasan dirita ganug marsada-sada. Ay perlu do debata di hita. Perlu do dame halalas ni roha na sitong jala haluan siyan dosa. Dungi tasuk kon mamusay dirita. Mapangalaho na buhay padahon hita siyan debata. Damang dainang dotak kadongan na hinaholongan. Di bagasan gulut ta si ganupari jut do tarimangi hapor siawot ta tu debata. Adong do tikki na hitala olo manupoti sude dosata. Olo do hita mancalo haroron ni debata di bagasta. Olo do hita mardum mancalo pasu-pasu dungi olo do tok di tabahin badan lau mangulahon sudihatan ibata. Balik sa murado tok kita madaw si Tuhan. Ima akka ulan lau manggohi sudih pinarsita ni rohatta manang na perlu di ngulutta. Di bagasan tikyon rak mahita mangyuto tuhatta Yesus Kristus nanakok tu atas buhit. Asa boy hita manatap Yesus na patuduhon hamuliogna. Disima inganan di debata patadahon dirina. Nakok tu atas buhit lapatan na margugu mamorsat silang ni hamuluatta. Siapa ari na si patamas say rahis. Marhite ulam mangotik jalan mangoromon. Taparadi dorohat talaw mangalu hisap-hisap di daging. Dohot parlalapan di bagasan gulta.
Taparade tikki dohok gugut talau pajonok ko diri tu debata. Asamian yan debata di lapung ta ditikki mamulahon sude ulau ta. Sangkia mapasu-pasu ni Tuhan madongani hita sadbukna. Amin.